Yes, yes, e caba 5 minuut pasa di un te ora exacto. Danki pa continua den sintonia di bo Radio Tropics, den sintonia di Oxygen. Ami ta Naila, mi t'ey back despues di e flu aki cu a bati mi laga mi un manera. Pero nos t'ey back, nos t'ey back y mas ardiente manera ta bisa na spañol cu nunca. Anto e topico di awe. E tópiko di awe ta básikamente un amistat berdadero. Por bisa honestamente ora no ta di akuerdo ku e otro persona, ku bo no ta bo no ta di akuerdo ku e persona su persepshon, bo por bis'el, hey tende, mi no ta eens ku bo i keda mesun bon, e ta tum'el komo un krítika konstruktivo òf e ta bai kontra di bo. Esei ta e tópiko di awe. Bo mester. Semper mir'é mesun kos komo amistat òf bo por mir'é diferente? Semper bai bo tin ku apoyá amistat ei den whatever ku e ta kere òf bo por tin bo propio pensamentu anto e tambe lo tin ku respetá esaki? Ki bo mes ta pensa? Nos a duna espasio pa tur e whatsappnan ku tur eseinan drenta nos haña un monton di whatsapp durante di e show anto mi ta bai mesora tambe pa bo den e Karta. Esaki ta un tiki mas kòrtiku, pero potente. Mi ta bai bisa, mi ta bai drenta den dje. Bon dia Naila, mi tin un amiga ku mi ta konosé pa hopi aña. Nos a pasa hopi kos huntu i mi ta konsider'é manera un famia, pero tin un problema. Kada biaha e ta konta mi un situashon, e ta spera ku mi ta ku mi mester ta di akuerdo kuné. I si mi bis'é un kos diferente, e ta sinti manera mi no ta sosteniendo e. Ora mi trata di splik'ele ku mi opinion no ta meskos kuné, e ta bisa mi, Ai no, bo ta, bo ta, bo ta falta mi rèspèt. I e ta rabia i bisa mi, Bo mester tuma parti pa mi, ta mi ta bo amiga. Nair mi pregunta ta, mi ta un mal amiga pasobra mi no ta dun'é rason den tur kos? Mi ta kere ku amistat berdadero ta nifiká ku nos por ta honesto ku otro, tòg? Asta ora e bèrdat no ta loke nos ke tende. Pero awor, mi no sa si mi mester keda ketu pa mantené amistat òf sigui ta honesto kuné. Nail e amistat aki ta bale la pena? Esaki ta e Karta, un tiki kòrtiku, pero dip. Anto, kuantu bia nos no sa tin amistadesnan ku por ta nos no ta eens ku sierto ku nan, pero nos no ta ègt durf por ta di bisa nan pasobra bo no ke pèrdè nan amistat. Por ta un bistuario òf un perfume òf un algu ke tin riba dje. Anto bo tin ku figure out kon bo ta bis'é paso bo tin temor na kon e lo reakshoná. Bo mi konseho ta, danki primeramente pa bo karta, e ta kòrtiku pero potente, manera nan ta bisa. Ami ta kere ku un amistat berdadero bo mester por bisa un persona algu, teniendo kuenta ku e rèspèt pa e persona, I tambe ku no nesesariamente paso ami ta mira un seis i abo nuebe, nos mester ta robes. E no mester ta asina, e por ta gewoon ku kada un di nos ta mira e kos di diferente ángulo. Anto it's ok. Pero un amistat berdadero mester por bisa bo si hey, hallo, esaki ta robes òf esaki por ta bo por hasi tal forma. Anto si bo no por bisa bo amigu, amiga, Algu di dje ke ta hasiendo ku no ta korekto pa su mes bon, anto e ora ei ki no di e amistat ei. Esei ta algu pa nos bai pensa. No ta tur bia un hende mester bisa bo un kos ku bo ta kontentu kuné. Si un hende bo tin un amistat ku tur bia ora e papia ku bo tin ku bisa bo loke bo ke tende, anto esei no ta un amistat berdadero. E persona ta gewoon pa right now e ta un cheerleader. E no ta un persona ku t'ei Pa pa bo di bèrdat. Si no ta bisa bo tòg, hey no, bo ta robes, bo no por hasi e kos ei, e koki ta tal forma e tin ku bai. Esei ta e amistatnan real. Tin bia nos ta gusta tene nos mes na loke nan ku ta hasi nos konfortabel, pero nos no ke aseptá nos bèrdat. Anto bo mester un amistat ku por bisa bo bo bèrdat. Anto si bo no por ke esei, anto e riki no di amistat ei. No, no ta korekto. Mester por ta asina ku bo tin un amistat Ku por bisa bo bèrdat, bo ta willing pa asept'é, naturalmente den rèspèt i ku rèspèt pa otro, pero amistat berdadero ta honestidat, ta loyalty. Anto nos falta hopi di e amistatnan ei den nos komunidat kaminda ku un persona por bisa bo bo bèrdat sin sin miedu di pèrdè bo. E ta importante pa bo tin hende asina rondó di bo. Nan ta esnan ril. No esnan ku ta bisa bo loke bo ke tende. No, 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 no. Esnan no ta amistat at all. I mi no por keda sin gradisí tur e viewersnan ku ta bezig ta follow nos atraves di social media. Hopi danki pa tur bo feedbacknan, commentsnan ku nos a bin ta risibí. Danki pa esaki. Mi ta hañando mi kurason ta yena ora mi mira Kon mi a wòrdu aseptá, primeramente, ku e sekshon, e segmento aki, pero tambe komo lokutor. Kuantu bo sa feedback positivo mi ta bin ta haña, anto kon e diferensia, bo sa kon, karibense, anto kon mi ta wòrdu apresiá. Danki pa esaki. Un brasunchi pa bosan Te den boso alma yananan. Danki naturalmente pa tur support, tur feedbacks, danki pa tur esnan ku ta hasi Naila Bonsa Kiko posibel dor di manda nan historianan, nan kartanan i e konfiansa ku nan tin tambe den mi. Hopi danki pa esaki. Anto wanneer mi a bisa un brasunchi pa tur esnan ku ta den sintonia atraves di nos retnan sosial ku ora ta bai bin premionan hopi hopi eksklusivo, hopi great, bo no sa nunka por ta ta un auto, you never know. Anto nos ta sigui mesora directamente via di radio. Anto keda pendiente pasobra mi ta bay conta over di tur e feedbacknan cu mi a ricibi pa loke ta trata e topico aki. Ok? Mua, un brasunchi.